pierwszą oto już pohamowałem, ażem syrowiec ministra pierwszego dystynkcji mojej tu jawnie uwłaczałem. Spór wchodząc z ludźmi stanu podlejszego, więc przeto po dobroci mojej złoci uwag, parę uczynię wam. Medalik ten, co na twej piersi dynda, żadnego prawa ci nie daje, nie. Przed sobą paść milorda masz rydynga, mospanie śmiałku, miarkuj się. Mospanie śmiałku, chciejże chciej mieć respekt dla osoby mej. Mospanie śmiałku, miarkuj się, bo możesz skończyć bardzo źle. Wylecisz jutro z twojego strażnikostwa, zaświeci w oczy ci katowska klinga, bo mojej władzy hultaju nikt nie sprosta. Milorda jeszcze poznasz ty, rydynga, poznasz hultaju, poznasz mnie. Pana słyszę tu, pyszny strój na grzbiecie mając, nie imaginuj tu sobie, że jesteś jakimś ubogiem. Wiem, że winien respekt jestem ja bać panu, jako młodzieńcowi szlachetnego stanu, lecz zakonotuj sobie może, żem honorny i człowiek jako ty, a różnica jeno ubiorze. Świat pozycję piękną dał ci, a pociecha taka z siebie w koło, że wasze cieno prawa gwałci, zgorszenie obyczaju rozsiewa po całym kraju. A jam stary żołnierz, co niejedną bliznę zebrał zasłaniając w boju swą ojczyznę, więc nie poglądaj mi z ukosa, bo na pewno wam niech to porwie czar pysznego jak ty lokosa. W lesie, nie wiem gdzie się udać. Niepodobno, by tu publiczny był gościniec. Całkiem się zgubiłem, strudzony srodze. Otóż macie i króla w blasku chwały i władzy. Każdego dnia od chytrej zrai mych pochlebców słyszę. Królu jesteś wielki, lecz nawet król, choćby i największy, tej ćmie nie rozezna, gdzie północ jest w lesie tym, gdzie południe, gdzie północ w lesie tym, w lesie tym, północ gdzie, a gdzie
jaka znalazłem w sobie. Bo cóż to znaczy król, choć mi władzą swą najdalej sięgał. No cóż, cóż to znaczy król, i na czym stoi mądrość, wielkość jego i potęga. Jakie w sobie musi mieć przymioty, żeby zdobyć sławę. Na to pytanie najmądrzejsze nie odpowiedź sięga. Królewska moc nie wstrzyma deszczu nad mą głową. Królewska wielkość blednie zaś przed jedną iskrą piorunową. Odpowiem tedy ninie temu, kto tych spraw ciekawy. Mądry bywa król jedynie przez swoje mądre ustawy, choć władzą by najdalej sięgał. Potęga narodu jego tylko jest potęgą. A czy jest wielki? Odpowiedź lacna. Królewską wielkością jedno wielka cnota zacna. Gdy posiędzie wszystkie te przymioty, przez 15 lat ojcowskie me staranie obracałem na córki moje wychowanie. Czym przy
puścić mu, no co się z nią wkrótce stanie. Z miasta później raz wróciłem i co słyszę, co? Córkę moją porwał siłą jakiś dworak. I tak sprytnie to zrobił, żeby tropić go po lesie. Nie było sposobu. Ile wycierpiało serce me, zabrano przecie mi, zabrano mi starości mej podporę, więc przedałem całą schedę swą, od niebios dziś, od niebios dziś po. Jaki mi zadaje los, chyba ostatni cios. Jaki mi zadaje los, o śmierć, Boga jeno proszę głos. O śmierć, Boga jeno proszę głos. Nie mam po co żyć, nie mam po co żyć. Niech parki tną, niech parki tną, żywota nić, żywota nić. Bo ja nie mam po co żyć, ja nie mam po co żyć. Oj, ciężki cios mi zadał los, ciężki cios mi zadał los. Ten bezwstydny zwodziciel, który wam takową krzywdę wyrządził. Jest to milord Reading, synowiec pierwszego ministra. Synowiec ministra? Co za rozpustnik niepoprawiony, ledwo nie co dzień podobne zbrodnie popełnia. Całą tę intrygę prowadził jego faworyt koniuszy. Poznał on był Becy tu na polowaniu i naraził ją panu swojemu. Ale co wać pan myślisz, pospanie? Czy my wskuramy przecież co u króla? Żyjąc u dworu musisz znać jego charakter i jego sposób myślenia. Nikt go lepiej nie zna ode mnie i dlatego zapewnić was mogę, że król nie ścierpi, aby największy pan pokrzywdził bezkarnie najlichszego z jego poddanych. Ręczę wam, że i surowo ukaże tego zwodziciela i krzywdy wasze nadgrodzić wam rozkaże. Kiedy tak, to smucić się przestańmy i naszego króla wypijmy zdrowie. To czezę dbana w ręce baćpana, niechaj żyje nam nasz król. Niech nam Bądźcie panuje, dzieci moje dziękuję. To dobre sobie, nie waść ci zdrowie pijemy, więc za cóż dziękujesz waść? Peka morskiego od razu znać, za pana swego chcę z tlem brać. Więc też gdy z nami pić, za króla gotowy, że wstać się godzi i kapelusz zdjąć z głowy. Mam oto słuszną u waściu w kreskę, powstawszy piję przeto zdrowie królewskie. Więc powstawszy piję przeto zdrowie królewskie. Niech żyje Henryk, dobry król nasz, niech ku nam wróciła
panu twarz. Strażniku, powiedz wać pan, jakie plany masz wasze co do swego syna. Do żołnierskiego go przeznacza stanu, czy też na urząd do Londynu. I nie tam ja Londyn znam, to ziemia obiecana. W twym głosie słyszę gorycz, chłopcze młody. On do goryczy ma powody. W Londynie niemal rok obietnicami fałszywy go protektor mamił. Obietnic mi ze sto dałby i jednej nie dotrzymać. Rzetelne obyczaje piwnicznym lub lokajem u dworu zrobią cię. Ale jeśli chcesz w łaskach być i u dworu wesoło żyć, musisz umieć panom pasować, symulować, rezonować, milczeć, gadać, chwalić, ganić, wszystkie plotki znać na pamięć i zmusić do milczenia swe sumienie. Ja także dworski, żonek Ryszardzie, dlaczego dwór masz w takiej skardzie? Porajcie się skazi duszę. Chociaż maść wyjątkiem jest jak duże, co maść masz, do dworu wiedzieć muszę. To mamże u dworu tam w Londynie dnia każdego widywałem wielkich ludzi czyny małe tam. Z kafenhausów politycy narodom podbitym dykty o srogie prawa tam. Gdzie nogi do stolicy przywiodą, to stwierdzisz, żeś widział bracie tam. Na opak świat do góry nogami świat. Nie znam człowieka ci ja, co jest kontent ze stanu swego. Zaprawdę ta familia warta jest losu lepszego. Na wojskowym dostojeństwie sadzać kokla byłoby błędem. Z roku ściągać na nie będę nienawistnych generałów. Dworskim jakim go urzędem wynagrodzę aż się krzywdy zatrąpowało. Wynagrodzę aż się krzywdy zatrąpowało. Jam jakby ze snu się zbudził i niech przeto od dzisiaj ma władza od krzywdy prostych ludzi już więcej mnie nie odgradza. Trza mi częściej w kraj wyruszać, więcej gadać z poddanymi niż swoga sami mymi, co mnie myje informują i poczynaniami swymi Anglii mojej milej zgubę jawną gotują. Anglii mojej milej zgubę jawną gotują.
zbliża się moje myśliwstwo, mości kokl właśnie z wolnym na dziś. Zbieraj się na mój dwór, syn twój, nam drogę w bór wskaże, którą za zwierzem trza iść. Wszystko było na jawie, ale nie, ruszam się, chodzę. Widziałem króla, słyszałem go mówiącego i czuję jeszcze uderzenie, które dał mi po ramieniu. A więc ja jestem teraz panem całą gębą, tak jest. Ale o jak wiele przyczyn w tej nowej szczęśliwości mojej znajduję do zastanowienia się nad dziwacznym losu zrządzeniem. Lat 20 dźwigałem karabin, służyłem wiernie ojczyźnie, wygrałem kilka bataliów, nie dano mi fenika w nagrodę. Dałem królowi kwaśnego cienkusza i twarde łóżko w komorze. Zostałem za to urzędnikiem wielkim i do tego bogatym. Prawdę widzę.